Kardom don marli, neli men Angtong Ingti lapen neli All Party Hills Leaders Conference mate APHLC alamjai sarpo. Pini labangso alam arjan along ilitum kachethan ponji labangke ilitum ningduk alam. Ningduk alam ke lapu henlo, jutang amei lapen lammet amei along rat chari asong jasemet pen BJP atum abe otdunthip. Jutang amei lapen lammet amei along rat chari BJP atum abe otdunthip. Laso aputhaksi pini ke chethan ponpo. Lasi Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Karbi Youth Festival jutdet pen lam keklangphitlo. Halabangso alam kejutdet pen lapuson alam ke keklangklelo ma pusi ilitum ningthelo, puvoiphit sita non dak ingdeng 30 Karbi Lammet Amei along sitame Dongkamukam along kapedo ponji labangso amei along sitame puthot lam keklangthulo, social media along ke non hurchudunlilo. Lasi neli lamjaije aphrang lammet kachinghon akorte ingjir, jutang kachinghon ser korte ingjir atum do-an sitame neliphan ning nang-oiri. Neli labangso alam arjan along lam kejai nangkok athe abangke ilitum lam ke abang avedet nangji. Lasi lam ke avedet nangji pulotangte hala komat ma kechokchevek atum aphansi ilitum jongsi ba than paridunsi lapuson alam ke mo non phit ke avedet nangji. Neli ta ninghang, lammet lapen jutang along abangke lam kelamphong abangke avedet nangji puke neli ta ninghang. Lasi lam kelamphong aning kehanghe atum an ke hala konat ma kechokche, kopi pusi kechokche, komatsi kechokche, halabang lin pemesi ilitum labang chepekeng nangkokpo. Lasi kadokave ta pini labangso alamjai along nanglitum nanglindun peme pen lam ke kapejutji aphan le bor-i pon lonang. Lasi non ingdeng 30 Karbi Lammet Amei along Dongkamukam along kebi ponji labangso amei along abangke non hala mei kebiji adim along kapali damji aphrang aphrang, la loti along tovarpi along abangke non abangke Narendra Modi, Himanta Biswa Sarma alanglitum arjansi vote for BJP pusi tarhetlo. Tovar shooting. Anke halapu ilitum aphan nangthan abangke lake BJP atum asai hem mate office kangpuji aphansi labangso apot ketar pusi pu. Lasi dak neli pudunji pu abang lapu henlo ho. Labangso arni thotlo ma? Lammet amei kebivekji ahut helo ma? Itum sai hem kangpu nangji arni lo ma? Mate la Narendra Modi, Himanta Biswa Sarma atum arjan ketar nangji arni lo ma? La lammet amei pen pachetonchit nangji ma la? Ladak ke Congress atum ta bidun thek. Office kangpu, sai hem kangpu pu amen pen APHLC atum ta ingpudun thek. Ante Congress atum ta Sonia Gandhi, Rahul Gandhi arjan pu taron het nangpo ma non? La lammet amei non kebichit ahut. APHLC atum sitame methang methang arjan pu chetaron het nangpo ma non la lammet amei kebichit ahut? Lasi labangso kechokche neli nang kethan kapangcheng kangtung ke hala Karbi Youth Festival mate Karbi Jutang labangso asong pen kebi pon Karbi Riso Nimso Rong Aje along pen. Labangso Youth Festival apharman alir alon kachipi ke dak Taralangso atovar kecheng dak, la tovarpi highway pen kecheng along, la adon ri along pensi ketar pon nangchenglo. Ason ason itum pini Muri Tongpo kebut cheng kethip kadokave lapuson itum pindeng sumpot kachepaklang arjan ketar ponlo. Sita la Doctor Himanta Biswa Sarma vangji pu amen pen akehai Tuliram Ronghang alanglitum banghini lapen MLA atum arjan ketar pon tu ke dak Diphu ahithi pen kechenglok, tovar shooting ketar pen ha, adon ri pen kechenglok ha, Taralangso an lerok pen ta ha, Nothengpi helipad bethe pen ta tarhetlo. Lake jutang amei ma, Riso Nimso Rong Aje ma, mate BJP amei lo te lake. Lapen labangso Riso Nimso Rong Aje chengche aphrang jong ilitum Riso Nimso Rong Aje katalon aphan lapu ahir kachipi, alon kachipi, kachethan kachimum lapu ingdang chit ahut, arnisi aphrang Singmirjeng achatai alongsi alanglitum BJP atum amei bidut. BJP atum along kaprek mei kebi athai avedetlo ma? Akehai CEM Tuliram Ronghang kopi kamatha pensi Singmirjeng achatai along haladak BJP amei kebidutlo? La Karbi Youth Festival apor chit ahut. Lapen halaso ahut sitame BJP office ke asai hem ke ingpu. Lasi neli puji pu abangke Doctor Himanta Biswa Sarma ke Karbi Youth Festival jutdet pen alangli arnisi apor dak dolang. Lasi hala super state pu alam ta ningje longloklo ke. Tangte Karbi Youth Festival jutdet aphi BJP office ingpu daklo ma? Apor chipi un-edetlo ma? La Youth Festival dobom ahut lo ma BJP office kangpu nangpo? La Youth Festival dobom ahut lo ma la BJP atum a-leader atum arjan an ketar nangpo ke? Laso alam abang dokoklo. Lapen non Lammet Amei along sitame non lapuson thakthaklo. Office kangpu pusi alanglitum atovar kechepanlo, sita lake kali. Kopi apotsi labangso Lammet Amei along pachetondun chitlo labangso apor ahut. Lasi athepi alam keledam abangke Jutang Amei lapen Lammet Amei along abangke isi rat chari ale aphan, publicity aphan, ansose BJP asong kangdang thuji aphan, kechanji aphan isi amei si mandetlo lapen ilitum Jutang asong lapen Lammet asong aphan abangke isi arisim asonsi non abangke CEM akehai Tuliram Ronghang abangke othiplo. Lapusonsi klemdetlo. Lasi ladak abangke neliphan ning nangke-oi abangke ale avelo. Ilitum Lammet asong lapen Jutang asong aphan abangke ilitum rat detsi labangke pajokdun nangkokpo. Neli ta lam kening hanghe. Chepangsamjin pichun nang. Neli puji pu abangke non alanglitum jongsi rat chari asong atumsi abe ke-otdun kali pu nangchethakdunji pulo tangte neli isi alam karju kangtung do. Neli karjuji pu abang lapu henlo ho. Karbi Youth Festival, Karbi Riso Nimso Rong Aje dak Taralangso along kebi ahut pining. Halabangso ahut Doctor Himanta Biswa Sarma arjan lapen akehai Tuliram Ronghang arjan ketar het ke Karbi Cultural Society pensi ketar ma, mate BJP asong pensi ketarlo? Lapen non Karbi Lammet Amei Dongkamukam along ketar het, lake Karbi Lammet Amei pensi ketar het ma, ma BJP asong penlo? Dak neli karju kangtung abangke jongsi Karbi Cultural Society pensi halabangso arjan ketar pulo tangte Karbi Cultural Society atum Himanta pen Tuliram Ronghang akehai arjan ketar nangji kopi kenanglo kedo ke? Lake alanglitum asai kali. Alanglitum arpu tangte, alanglitum ke jutang apharman klem nangpo lahelo ke ante. Kopi akenangsi Himanta pen Tuliram Ronghang akehai ketar nangpo? Lalo nelitum karjuji abangke. Lapen laso Rong Aje dobom ahutsi ketar. Lapen jongsi Karbi Cultural Society pen le ketar kali, BJP amethang atumsi kachetar pulo tangte BJP atum festival along kopilo kachejokdun kenang do ke? Kopilo haladak amethang asongja atum arjan ketardun nangji kenang do ke? Youth Festival along ke song do-an atum ta cherap rinlo ke ante. Ante Congress, APHLC, ASDC, CPIML atum anta amethang methang asongja atum arjan chetardun rep nangpo ma ante? Lahelo alam abangke. Lasi jutang asong pen le tarnon, BJP asong pen le tarnon, labangke chekengkedetlo. Pu pen le langta, pu pen le langta chekengkedetlo lake. Lasi kachepekeng nangji ke isivetlo. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum anke jutang asong atum aphan ke karchakdun nangji, abe ke-otdun nangji pu abang kali. Tangka maha rapdunnon, bidi sore rapdun iknon. Jutang asong pen kopima keklem nangji an ke alir alon kachipi nangji, kapechan nangji aphan abangke klempo. Lapen kacherapdunji abangke rat det ta dolo. BJP asong punon ba bangjok le chari pusitame haladak lapu-an abe ke-otdun nangji ke akenang ke avelo. Lason thakthaksi non Lammet Amei along sitame lapu-an arjan ketar het ke lake Karbi Lammet Amei pen le klemnon, mate BJP asong pen le klemnon sitame lake pu pule langnam sita labangke chekengkedetlo. Haladak Lammet Amei along sitame council kachari atum jasemet bangjok a-party pule pusitame alanglitum ke hadak ke karchakdun nangji itum, tangka maha dorde phophe karchakdun nangji itum. Lapen hadak kadokave kopi pisi keklem nangji an abangke lake Karbi Lammet Amei atum arpu dolo, bang methang cheklempo. Seta non kethekdun long an abangke Lammet Amei pule punon, Jutang Amei pule punon, haladak do-an ta BJP asong pensi abe otdun pringlo, lapen alanglitum abangke lahai Jutang asong Lammet asong aphan abangke isi arisi asonsi endetlo, lapen haladak abangke BJP asong aphan kapachanji, kapaphrangji aphansi ilitum ke mei monit kapangrum pidun chot, lapuson nangnak. Lapen lapuson apor ahut isi alam ning vangthuliat lilo. Nothengpi ahem. Nothengpi ahem kangpu ke lake Karbi Riso Nimso Rong Aje, Karbi Youth Festival kejutsi arni si ha arni kangsam apor si kangputhu. Tangte la nithom niphli apharman rat atum keduk kelak atum konatne konatne pen angtan pen bang kevang atum ta dopik. Atok ano pen kevang. Alanglitum ke labangso Anothengpi ke langtekang longledetlo kente. Kejut arni si kangpu pu konat pen lo kachekeng lake. Lapen Doctor Himanta Biswa Sarma le ingpupe te laso Nothengpi ke langnolo ma ilitum. Lahenlo ma ilitum kamatha ke. Lasi konatne konatne ilitum ajutang asong atum lason mathathedet tahai, seta abe ke-ot kedokok, ke-ot dunthip dokok apotsi alanglitum ajakong ke chepharang un-edetlo. Lasi non kejutsi neli kipuji pu abang ke mohet ta neli pu-etlo. Lammet amei lapen jutang amei along ke neli pen kedanglok kadokave ta lam kelamphong ke ning hanghe. Un an abang ke lam kelamphong abang ke chidip-et nang, chidip-etsi keme. Laso apotsi neli kachiningri kangtung abang ke Karbi Youth Festival along manlo manlo, kedamtang alam ke pekeng un-elo, non kevangji ingdeng 49 a-Karbi Youth Festival along abang ke lapuson alam ke abang ke avedet nangpo. Lapen non ingdeng 30 Karbi Lammet Amei along ke dobom lang apotsi ladak abang ke laso alam ke avedet nangpo. Non ko-an ma ketar, Himanta arjan le tarnon, CEM Tuliram Ronghang kehai arjan le tarnon, ba MLA atum arjan le tarnon, la-an ke heklapsi itum ke nane bidamkok nangpo. Lammet Amei jutdet aphi sai hem akangpuji, kopi ma kangpuji, campaign ma keklemji, alanglitum peklem nang. Seta Lammet Amei dobom ahut ke lapuson ke chomatha nangnelo, non ke tartang an apot anta terek lap nangpo. Jongsi terek redet pulotangte lake Karbi rat aphan kelangplot, Lammet Amei aphan kelangplot, jutang amei aphan kelangplot, lake Karbi Anglong ke nelitum BJP asong henlo, pirthe kachari atumlo, othippo, jokta nelitum alamsi arjuthei nangpo pu kamatha apotlo pusi itum pu nangkokpo. Lasi jongsi BJP asong atum Lammet Amei aphan amanpi, jutang asong aphan amanpi pulotangte alanglitum non ke tartang an, lasong aphan ale aphan, rat chari ale aphan kamatha apot an ke cheterek lap sangkok nangpo non amat abang ke. La-ansi kadokave jutang kachinghon, lammet kachinghon, ser akorte, rup akorte, ser angjir, rup angjir do-an aphan sitame chiningrilo, pini labangso alam arjan along ke ponvetlo, kardom.